Omo, this sun too much o. Keke no even dey today. Omo, and this one wan make person for here sef. Abeg, you get pure water there? I dey very thirsty, abeg. Abeg, help me, abeg. See am here. Thank you very much, guy. I really appreciate. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Guy, wetin you dey do? I go drink this one for night. As e be, e be as e get. God have mercy upon us. Neighbor, neighbor, neighbor. Ogene. Abeg, you fit help me with sachet water? Sachet water? Yes. Okay, come. Okay, okay. No, no, no. I mean sachet water. Sachet water. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Jesus! Jesus! You need another one. Jesus! These ones dey okay o, these ones dey okay sha, and they dey very expensive. These ones na big big ones, you understand? E dey very expensive. But that one wey you buy, e dey okay, no, e dey okay. That one no be problem. Oga, you for comot money for me for this thing o. You for comot money for me na. I try, I no go lie you, I try. I comot money for you for that one now. You know, see those ones wey dey there. Those ones na direct from China. Very, omo, those products too high. I comot money for you for that one, eh? I comot money, eh? But okay, but no worry. Next time I will comot money for you, eh? You say wetin? Next time when you... No, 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 no be wetin I mean, no be wetin I mean. No vex. I say next time. No, no, no vex, no vex. You say wetin? No be wetin I mean. Calm down, calm. No vex, no vex, no vex, no vex, no vex, no vex. Abeg, no vex. Abeg, na mistake, na mistake. Had he been here, I know you now. I give you a dirty slap. What do you want? Why are you so Oh Lord, I worship you. Oh Lord, I worship you. I thank you. Father Lord, today I come against you. Father Lord, today I come before you. Lord, I come before you. God, I come before you. God, forgive me. God, I come before you. God, I come before you. God, I come before you. Tell me this thing when we start this business o. I hate this kind thing. Hold on, I will call you back. The Spirit of God ministered to me as I was walking. He said somebody is owing you, right? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. How did I know? Prophecy. Somebody is owing you, right? Yes, sir. How did I know? Have I seen you before? No. I've not seen you before. The Spirit of God is telling me that you have a senior brother. Man of God, all this fake pastor, I no get senior brother o. You no get senior brother. I no get senior brother. Fake man of God everywhere. Nonsense. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? How do you want God to punish you? All these boys. If no be abortion wey your mama do, you no know say you for get senior brother. Man of God, wetin you talk? I no talk anything o, abeg. Guy, abeg na, no kill yourself na. Guy, leave me, leave me. I go kill myself. I go kill myself. Every time, every time. Which kind of life be this? Which kind of rubbish life be this? I go kill myself. No dey beg me. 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 Abeg na. No dey beg me. Hey, who be this one wey dey my cabana? Boss, make am, boss, make am, who be this one na? Who be this one na? Wetin I dey do for here? Who be this? Hey! Guy, guy, why you run now? I think say you wan kill yourself. You see armed robbers, you come dey run. You say make I no run. I see armed robbers, you expect me make I stand there? You wan make I die like that? You wan make I die like that? If I die like that now, you go happy? I no wan die like that o. I wan die low key. You dey use your function to play. Rubbish.